हेलो एवरीवन, आज की वीडियो में मैं आपके साथ एक ट्रिक शेयर करूंगी जिससे आपका इंटीग्रेशन बहुत इजीली हो जाएगा। जब आपको दो फंक्शन का इंटीग्रेशन करना हो तो उसे हम कैसे इजीली सॉल्व कर सकते हैं वो बताऊंगी। सो हियर ओके, सो यहाँ पे हमारे दो फंक्शन कौन से हैं। एक है हमारा फंक्शन एक्स स्क्वायर, एक है हमारा फंक्शन ई टू द पावर एक्स। तो पहले फंक्शन को हम डिफ्रेंशिएट करेंगे। तो अगर हम एक्स स्क्वायर को फर्स्ट डिफ्रेंशिएशन करेंगे तो हमें क्या मिलेगा, 2x। फिर वापस हम 2x को डिफ्रेंशिएट करेंगे तो हमें क्या मिलेगा, 2। 2 कांस्टेंट है, तो अगर हम इसे डिफ्रेंशिएट करेंगे तो हमें क्या मिलेगा, 0। सेकेंड वाला जो फंक्शन है उसे हम लोग इंटीग्रेशन करेंगे। ई टू द पावर एक्स का इंटीग्रेशन क्या है, ई टू द पावर एक्स। फिर से अगर हम इंटीग्रेशन करेंगे तो हमें क्या मिलेगा, ई टू द पावर एक्स। फिर से करेंगे तो हमें सेम मिलेगा। तो अल्टरनेटिव प्लस माइनस साइन हम लोग लिखेंगे। यहाँ पे लिखेंगे प्लस, फिर माइनस, फिर प्लस, फिर माइनस। ओके, अब जैसे आपको ये एरो दिख रहा है ना, हम वैसे इसे मल्टीप्लाई करेंगे। हम एक्स स्क्वायर को मल्टीप्लाई करेंगे ई टू द पावर एक्स, ये हुआ हमारा फर्स्ट टर्म। यहाँ पे प्लस है तो यहाँ पे होगा प्लस, फिर यहाँ पे माइनस है तो लिखेंगे माइनस, फिर 2x ई टू द पावर एक्स, ये हमारा सेकेंड टर्म। फिर वापस प्लस, फिर 2 मल्टीप्लाई ई टू द पावर एक्स, ये हमारा थर्ड टर्म। फोर्थ टर्म हमने लिखा नहीं क्योंकि ज़ीरो के साथ कुछ भी मल्टीप्लाई करेंगे तो हमें क्या मिलेगा, ज़ीरो ही मिलेगा। तो हमें क्या मिल रहा है आंसर, ये है हमारा आंसर। तो इतना इजी प्रोसेस है। देखिए, आपको इंटीग्रेशन करने की कोई ज़रूरत नहीं है, आपको किसी को सब्सटीट्यूट करने की कोई ज़रूरत नहीं है, आप डायरेक्ट इसका आंसर लिख सकते हो। ओके, तो our next example is integration x cos x dx. So the first function which we are having, that is x, and the second function we are having, that is cos x. So the first function we will differentiate it. So if we differentiate x, we will get 1, and we differentiate 1, we will get 0, since 1 is a constant quantity. Now second function we will integrate. This is cos x. Integration of cos x is sin x, and integration of sin x is minus cos x. Our final answer is going to be constant quantity, we will get 0. We will multiply this with this. You can see the arrow. We will multiply with x and sin x. There will be alternative plus and minus sign. So we will get plus x sin x minus of, we will multiply 1 with minus of cos x. So minus and minus, it's going to be plus. So we are getting plus cos x. If we multiply 0 with anything, we are going to get 0. So I have not written the third term. So our final answer is in integration of x cos x dx is equals to x sin x plus cos x. Now we know there is going to be a constant c after integration. Since I have only discussed the trick, in exam you may get the upper hand limit and the lower hand limit. Suppose you are getting 1, 2, just substitute the value here 1 and 2 and you will get the answer. You know how to substitute the right hand limit and the upper hand limit. This you know, right? So this is the trick method which I am discussing with you, so that any integration of any two functions are given. So you don't need to substitute u, v method, or you don't need to do big calculations. Just the trick method, you will get the direct answer. Another example, that is example number 4, I am going to discuss. It will be more clear to you. Okay, our next example is integration of x square sin x dx. So here we can see that our first function is x square. So we will differentiate x square, we will get 2x. And if we differentiate 2x, we will get 2. And if we differentiate, okay. Now if we do the integration of sin x, that is our second function, we will get minus cos x. Again, if we differentiate minus cos x, we are going to get minus sin x. And if we differentiate minus sin x, we will get cos x. Now you see how to write. See, first we will write plus, then we will write minus, then we will write plus. Matlab alternative we are going to write plus minus. Okay. Now we will multiply like this in the arrow. You see x square minus cos x. Okay. Then 2x minus sin x, then 2 cos x. In this way we will multiply and we will write the terms. And how will be the sign going to change? First we are going to write plus, then we are going to write minus, then we are going to write plus. But you see here it is plus and here there is minus. So we will write here minus. Plus minus is minus. Again we are going to take this sign also. Okay, we are going to take this sign also. We are not going to neglect this sign. And here minus minus, we are going to get plus. And here plus, and here it is, there is no sign, so we are getting plus. So we are getting this 3 term, and this is our final answer. There will be a constant of integration.
I have not written that since I am just discussing the trick related to how to solve this type of questions. Okay. So in exam also you will get some upper hand limit like 1, 2 or 0 to pi or something. You will substitute the right hand limit and lower hand limit and you will get the answer. So this is the trick formula which I have discussed today. How to integrate when two such functions are given, Okay, and thank how you. to Bye bye. avoid large calculations and to do it in a very easy and a time effective manner.